Адӕм сӕ зӕронд бӕлӕстӕ калгӕ кӕнынц. Цӕлыччы цӕрӕг Музаты Сослан та сӕ дыккаг цард баулӕфы. Ӕрыгон нӕлгоймаг ахӕм дзаумӕттӕ аразы, ӕмӕ сыл адӕм дисӕй мӕлынц. Йӕ куыстыты хсӕн ис хъӕдӕй конд цӕрӕгойтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ ма адӕмы скульптурӕтӕ дӕр. Фыццаг хатт хъӕд ӕмӕ фӕрӕт йӕ къухтӕм райста 10 азы размӕ. Уӕд стъол ӕмӕ бандӕттӕ ӕрцамадта ӕмӕ йын ӕвзӕр нӕ рауадысты. Ӕрӕджы та ирон фынг ӕнгуз бӕласӕй скодта. Ацы къодӕхтӕ ам кӕддӕр махӕн нӕ кӕрты бӕлас задис, ӕнгуз, зӕронд ӕнгуз бӕлас. Мӕ калд ӕрцыдис ӕмӕ йӕм бирӕ адӕм сӕ калгӕ кӕнынц сӕ бӕлӕстӕ. Сӕ къодӕхтӕ акалынц. Ӕз та цӕмӕдӕр афтӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын сӕ бауадзӕм гыццыл ахус кӕной афтӕ искуы цӕхӕрадоны. Мӕ зӕн сӕ искуы исты сараздзӕн. Рагъӕд кодтон иуцасдӕр, ӕфсадӕй куы рбацыдтӕн, уӕд райстон мӕ ацы къодах, ме мркӕстытӕ кодтон, мӕ зӕн дзы афтӕ цӕсгомзӕн дзы саразон. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай мӕ раздӕргӕй мӕм ахӕм дзӕбӕх инструменттӕ ницы уыдис, фӕлӕ хъӕд йӕхӕдӕг йӕхи амыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл дзы фантази хъӕуы мӕ бирӕ адӕмӕн сӕ бон ацы куыст скӕнын уаид. Сосланӕн хъӕды куыст кӕнын йӕ сӕйраг архайд нӕу. Фӕсарӕнты цирчы кусы акробатӕй. Ирыстонмӕ афӕдзы мидӕг суайы цалдӕр мӕймӕ. Уӕвгӕ, ам йӕ куыст хорз куы цӕуид, уӕд ӕй йӕ райгуырӕн хъӕуӕй йӕ къах хӕсгӕ дӕр никуыдӕм уал акӕнид. Гом кӕнын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ, скъолаты дӕр гом кӕнын хъӕуы мӕн ахӕм, ахӕм куыст. Цӕмӕй сывӕллӕтты гыццыл ахуыр кӕной, мӕнӕ азы кӕй хонынц цыдӕрӕттыл. Мӕн, мӕн, мӕн ничи ахуыр кодта, куыддӕр цыдӕр, мӕхӕдӕг афтӕ-иу цы федтон, афтӕ сабыргай-сабыргай уымӕй байдыдтон архайын куыддӕр. Ам куы вӕййы, уӕд фӕткъуы ӕмӕ ӕнгуз бӕлӕстӕй саразы зӕрдӕмӕдзӕугӕ, стӕй хӕдзарӕн пайда чи уыдзӕн, ахӕм дзаумӕттӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕдырмӕгимӕ арӕхдӕр куы кусид, уӕд йӕ армы ӕрцӕф зынгӕ хуыздӕр уаид. Ныртӕккӕ йӕ куыстытӕм бирӕ фаутӕ ссары. Мӕнӕн цӕмӕдӕр ӕнцондӕр у аразын мӕнӕ дынджыр истытӕ. Мер мын ахӕмтӕ йедтӕ, мын адӕттӕ йедтӕм гыццыл. Айдӕр ӕнгуз бӕласӕй конд у. Ӕр ам ахӕм хъуыды уыдис, цӕмӕдӕр йӕ дзы скӕнон. Мӕнӕ ам гыццыл къахт ӕрцыдис йӕ хуылфытӕ. Мӕ зӕн ам къоппатӕ, уидгуытӕ, куыд мӕнӕ хӕрӕндонӕн уай, афтӕ зӕгъӕн и. Ай та мӕнӕ рӕсӕгӕй мӕнӕ ам гыццыл сывӕллӕттӕ хъазыдысты мӕ мӕ дзы краскӕ тедтӕ закодтой, фӕлӕ амӕн та йӕ хъуыды у агуывзӕ тауындзӕн. Цӕмӕй хъӕды куыст рӕвдздӕр цӕуа, уый тыххӕй сӕрмагонд кӕрдтӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ фӕхъӕуы. Уыдон куыст ӕнцондӕр кӕнынц, фӕлӕ Сослан ӕрмӕстдӕр фӕрӕтӕй архайы. Иунӕг дзаумайыл дӕр цы бирӕ фӕфыдӕбон кӕны, уый йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны, ӕмӕ сӕ йӕ цӕст асламӕй ауӕй кӕнын нӕ уарзы. Сослан арӕх фӕхъуыды кӕны цех саразыныл ӕмӕ йӕ фӕлтӕрдзинад фӕфылдӕр кӕныныл. Бирӕ хӕттыты адӕмы фӕфӕнды йӕ конд дзаумӕттӕ балхӕнын. Хъӕдӕрмӕгӕй исты саразын диссаг нӕу, йӕ диссаг у искӕмӕн ӕй хорз аргъыл ауӕй кӕнын, зӕгъы ӕрмдӕсны. Ӕрмкуыст кӕцы у, мӕнӕ урсӕгтӕ кӕй хонынц ручной трудяга, уымӕн йӕ бон нӕу ма аслам уа. Нӕу йӕ бон. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕмбарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ профессионалон кусджытӕ чи сты ацы хабары мидӕг, уыдон та мӕнӕй дӕс хатты хуыздӕр ӕмбарынц. Ӕмӕ ам аслам, асламдзинад нӕ цӕуы хабар ам. Мӕ адӕймаг исты куы саразы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, бирӕтӕ сты афтӕ зӕгъдзӕн мӕгуыр адӕм, фӕлӕ гыццыл тыхстдзинӕдтӕ сӕм ис хцайы ӕмӕ хцайы уавӕртӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ цӕмӕй балхӕной исты ахӕм, уый тыххӕй нӕ сӕм фаг хца. Ирыстоны мӕнӕ дӕсныдӕр адӕмтӕ бирӕ ис, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Сослан. Фӕлӕ йын йӕ куыстытӕ чи фены, уыдон сын хорз аргъ скӕнынц. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы цы ис, уыдонӕн се рдӕг дӕр нӕма сарӕзта. Цӕттӕ у ӕмӕ йӕ фӕнды ацы куыст кӕнын, фӕлӕ йӕм ис иу фиппаинаг. Алы куыстӕн дӕр хъуамӕ аккаг аргъ уа. Саулохты Лана, Гаглойты Сергей, Осетия-Ирыстон.